Lo ngu-Alunnamda waseMnxeba Location eCacadu kwiphondo leMpuma Koloni. U-Alunnamda uneminyaka engama-27 ubudala. Uthi ide yana nasentlango imvula emva kokuba efumana izinxwalo zokuba yena ududelwe. Uyakuyazi ke umphulaphuli we-CNBC umntu odudeleyo, kuba kaloku ibininzi ipressure ibifakwa apha ezilalini ngomane kubuzwa ukuba yi-Alunnamda utshata nini, Alunnamda utshata nini. Uthi emva kokuba iqabane lakhe liyafaka isicelo somtshato khange akwazi ukuzibamba. Uye wafa isiqaqa imizuzu engama-27 ubuncikane esithi akayibhilivi yena le nto. Kuzanyiwe ukuphekuzwa u-Alunnamda egalelwa ama-25 litre wamanzi ukuze akwazi ukuvuka, kodwa uye wafa isiqaqa waphinde wavuka ethubeni. U-Alunnamda uthi zange wayicinga nokuyicinga into yokuba kungaze kubekho indoda enoze icele umtshato kuye ngokuba ebesencamile. Uthi umntu once adlule ku-25 years kube kungakubikho mntu ocela umtshato kuye, hayi makachithe utyiwe, ngokuba kaloku ududule ngujambasi loo mntu lowo. Uqhubeke wakhuthaza namanye amanina ukuba aqhubeke ayikhuphe imali ezitasini zawo anike abantu abangoobhuti ukwenzela akwazi ukuimpresa hleze nabo bawelwe ngumqa esandleni. Uqhubeke wakhuthaza ukuba akuphelanga maxesha, koko umntu angakwazi ukuba ngumkhaphi emtshatweni, kodwa xa fika ku-30 abe kungekho kwamntu omnye othe waproposa kuye, ingathi ngezicingisisi arearrange ifilosofi yakhe ngokuba kungenzeka ukuba naloo mntu ududelwe, umhlawumbi lithunyelo okanye ubekelwe ukuze angaze atshate nanini na. Kungoku nje u-Alunnamda ufe isiqaqa ngenxa yaloo nto, kuthiwa ujambasi usaphila and usekhona and usaduda. Kwiindaba ze-CNBC kuChannel 841 ndinguBadanile Sithendeseni Sendala. Ndilapha eMnxeba Location eCacadu ndizokumjongisisa u-Alunnamda Shem, ndizokumsizela. Nam ndize namabhakethi am 2 e-20 litre zamanzi, ndizokumphekuza nomphekuza ndimnike umoya Shem usiziza, ndimxelela ukuba hayi yinyani uyatshata sesingomso.